Nyan Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas, salah sidroe daripada mufassir di kalangan para sahabat. Watée geutafsirkan ruhama bainahum, saling mendoakan. Ureuëng nyang saleh geumeudoa keu ureuëng nyang saleh, ureuëng nyang peubuet maksiet. Ureuëng nyang peubuet maksiet dimeudoa keu ureuëng saleh. Nyan cukup gura. Ureuëng saleh teukalon ureuëng peubuet maksiet geumeudoa, "Allahummaghfir lahu." Geumeudoa, peue teuma geumeudoa? Geutuléh lam kitab, "Allahummahdihi. Allahummahdihi. Wa tub alaihi. Waghfir lahu asaratahu." Ya Allah, berikan hidayah kepadanya. Ya Allah, terimalah taubatnya. Ya Allah, ampunilah segala kesalahannya. Ureuëng saleh keu ureuëng maksiet. Di ureuëng maksiet, imeudoa cit keu ureuëng saleh. Tanyong lé droeneuh, hana tajaweueb ilée. Man teurimong doa ureuëng maksiet keu ureuëng saleh, hana tajaweueb nyan ilée. Pokok jih geupeugah geuyue meudoa, ureuëng maksiet, até kalon ureuëng saleh geuyue meudoa. Peue teuma yue meudoa, "Allahumma barik lahu fima qasamta lahu minal khair." Ya Allah, berkati pada kebaikan yang telah Engkau bagikan terhadapnya. Neubeubeureukat, ya Allah. Kebaikan nyang ka na awaknyan neubri ya Allah beubeureukat. Ujong jih peue? "Wanfa'na bihi." Berilah kami manfaat dengan sebabnya. Nyan kali. Na ureuëng saleh lam gampông nyan manfaat keu geutanyoe masyarakat. Na ureuëng saleh dalam nanggroe nyan manfaat keu geutanyoe nanggroe. Keu asai nanggroe bermanfaat. Watée Saidina Umar bin Khattab. Ya. Sidroe sahabat nyang saleh dan kuat amal neuwoe. Nyan nan sahabat nyan ka tuwoe lom. Dari nanggroe Syam nyan, dari peue gét, Suriah inoe, neuwoe keunoe Madinah. Neutanyong lé Saidina Umar, "Pakon ka neuwoe?" Abu Ubaidah. Ha, geudeungoe. Abu Ubaidah nyan sidroe sahabat, ilmu gobnyan tinggi, amalan gobnyan, dan kesalehan gobnyan teungoh tinggi. Neuwoe. Neutanyong lé Saidina Umar selaku khalifah, "Hai Abu Ubaidah, pakon ka neuwoe?" Neujaweueb, "Wahai khalifah, lôn han cocok deungon amir nyang na di sideh, sering beda pendapat. Maka jih lôn woe." Peue neujaweueb lé Saidina Umar? Gisa bak sadoe. Ureuëng model-model droeneuh dibutuhkan lé nanggroe. Gisa bak sadoe. Han neuteurimong lé Saidina Umar, Abu Ubaidah neuwoe keunoe u Madinah. Yue gisa bak sadoe. Peue? Untuk na keberkahan nyang na, peue kheun untuk nanggroe. "Wanfa'na bihi," berikan manfaat terhadap kami dengan sebabnya orang-orang yang saleh. Ya. Ureuëng saleh peue? Ureuëng nyang gét hubungan ngon Allah, gét hubungan deungon hamba Allah, ngon makhluk. Nyang ka saleh itu ureuëng. Ngon Allah gét hubungan. Kiban gét hubungan ngon Allah, peurintah Allah geupeubuet, larangan Allah Taala geutinggalkan. Deungon manusia, deungon makhluk Allah, tidak zalim. Nyang ka saleh ureuëng, walau gobnyan kon ulama. Walau kon ulama, ka geukheun nyan ureuëng nyang saleh. Ureuëng, peue kheun ureuëng saleh, ureuëng nyang dibutuhkan. Walau gobnyan kon ulama. Apalagi ulama. Ya, nyan lôn ulang sigoe treuk. Ya, menyangkut deungon pilkada, pileg, pil peue kheun, pilih kepala desa, peue pildus lagi kheun. Pilkades, pildus, ha, meunan peue itu, kepala dusun. Pildus, pilih kepala dusun. Hana teupeue nan tu. Ya, bék tamupat-mupat ngu. Ya, nyang cocok ngon iéleumé, piléh. Hana cocok, hana neuturi nyang cocok ngon iéleumé, tanyong bak ureuëng meuiéleumé. Piléh sidroe. Bék na meudoa-doa. Nyan neupiléh nyang hana cocok ngon iéleumé, neujaweueb teungoh tanyong lé Allah. Neutanyong lé Allah teungoh, si A, si B calon keuchik, pakon kapiléh si A? Neutanyong nyan. Nyang hak kapiléh si B, peue kapiléh si A. Neureukam ju jawaban ri ngon peue keudeh. Yue tuléh jawaban bacut, press. Ha, pasoe lam geuphan. Ya? Nyan barô bak uram, lôn peugah nyan biôh treuk. Ya. Nyoe ngon na ileumèe, sabab nyoe ka itamong lam ilmu hal. Nyang meunoe uram lôn cok lôn mulai peugah haba nyoe. Gohlom trok bak teungoh. Dah na rencana peutrok bak teungoh. Fabana anna sultana daruriyun fi nizamid dunya. Wa nizamad dunya daruriyun fi nizamid din. Wa nizamad din daruriyun fil fauzi bi sa'adatil akhirah. Wa huwa maqsudul anbiya qat'an. Fakana wujubu nasbil imam min daruriyati syar'i alladzi la sabila ila tarki. Nyan kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad karangan Imam Al-Ghazali, berbicara tentang politik. Maka kalau ada orang yang mengatakan Islam tidak berpolitik, ulama jangan berpolitik, itu bukan orang, tapi sneuk hok geutanyoe. Hai Imam Ghazali kan imam mazhab tasawuf deh. Imam Al-Ghazali nyan kan waliyun min auliyaillah. Mandum Imam Al-Ghazali berbicara politik. Ulama kaprek. Kan? Ya, meunan. Imam Ghazali berbicara politik. Trok bak kah TikToker ka peugah teungku han jeuet berpolitik. Siapa kau? Sneuk hok geutanyoe kau. Ya, meunyoe bahasa awai. Maka nyatalah sesungguhnya pemimpin itu tidak boleh tidak untuk teraturnya dunia. Dan sesungguhnya teraturnya dunia tidak boleh tidak untuk teraturnya agama. Dan teraturnya agama sesuatu yang tidak boleh tidak untuk mendapatkan kemenangan dengan kebahagiaan akhirat. Kemenangan dengan kebahagiaan akhirat, itulah maksud para nabi-nabi diutuskan, pasti. Keu nyan lôn mulai meunan. Fakana wujubu nasbil imam min daruriyati syar'i alladzi la sabila ila tarkih. Maka adalah kewajiban memilih pemimpin sebahagian daripada darurah di dalam agama Islam, alladzi la sabila ila tarkih, tidak ada alasan untuk boleh ditinggalkan. Wajib pilih pemimpin. Han jeuet, han jeuet han piléh.